Akka dongan saha porsiao. Dameni Tuhan mana totong mia di rohata gan. Barita na ulini Yesus Kristus mangihuton na badia Lukas. Goktor di purbadia ma si Sakarias amanai gabe manurirangi ma. Pinuji ma Tuhani debatani Israel ala ditopot bangsona jala di batupa haluaom na. Dipatidang do dihita taduk haluaom dibagas ni si Daud na posonai. Khobar tuna hinahatahon na marhite sian suara niap kapanurirang na badiay sian na robi. Haluaw siya nagkamusutta doot siya tangan niya kanamak pasomuan kita. Lao mga sii akkanamatta marningot badan na badiay. Ima uwarina na niwarihon na si Abraham amatay. Pabuwa lehonon na tuhita asahita marhalado dia dapat naik. Sopola marhabiarabe dumbalua hita siya tangannya kamusu. Marhaba diaon jana marhati gorat dia dapat naik salelek kita mangul. Iyaho anaha targoar ma panurirang ni na tumibul ay patujolo ni bohi ni Tuhan ido o paturehon akkadalanna. Lao patadahon tubang sona haluaon marhitesian hasesaan ni dosa na sida. Inorhon ni pangasi ini debatatna ay binahen ni ido rona bisar siya gijangi manopot kita. Laho sumodangi akkana hudul di bagasan hahulomon akkana nilinggoman ni hamatean patongot tolak kata udalan hadami. Songoni mabarita na ulini Tuhan, puji-pujian madio ale Kristus. Akadongan saha porsial. Tung masalah situ tudo rohani sadabipe bolo tubuh basa-basa nasihat itu masih besar ada kutoa-toa ripe nasihat. Karlu mo bimay molo pola sakte marbilang tahun nasida di bagasi pakai. Tentu lamar lo piganda mas orang di rohani nasihat. So ni ma dihilalang si Sakarias o si Elizabeth na dinay. Malua mana sida siyan hala bolon makite haroron ti Johannes. Apatan Johannes ma nung nga dilengot Tuhan basa-basa. Tu tonga-tonga siya. So kadalas ni Rohana giete ulibana do puji-pujian tu Tuhan te bata. Songon natatangion tu barita na ubisa dari. Deni si Sakariason ditanya kodo di liturgi si Ganupari. Topet na ditanyang manogot parang parnak ko di matanyari. Buy do tabereng di BTK lembaran warna pink. Aka dongasapos siya. Adong dua odolan na di patonga si Judita. Eden Sakariason na berjuluk puji-pujian tua mata di bawah. Dipuji jala di si Sakarias maha mau di otonna tu de bata marhite haluao naung ginagihon na ituak ka amani sa lupang so Israel panurirang jala saunari di batarida humay di bagasan diri Mesias imat siyan ripe ni si Daud. Napaduahon. Di papatar si Sakarias do tohonan ni anak nai si Johannes. Iba nama nagabe panirang na tumibul nalaw paturehon jala panadehon haroroni Tuhan.
Akadongan si San Porsial. Hatutu buni Jesus ngalam jorok. Budari taryahon nama pesta hatutu. Nung pada di rohata mancakon balikan sa rohaon. Pangaradio tak akan adinggan natapatu pasalaling akpenon. Unang manyan marujung olan di akpenon. Ale totong mamuse napawumit ang salam dapotan golunay balita. Tinatanong sa hatuari na mangito. Songot sa halat na makakasyaw na totong di baru jalan di parbutuhan